Salve família! Kres manu ku MC Pícaros Pica Antes nu kumesa vídeo família Skrebe na kanal, kumenta, kompartilha Dexa kel like pa subir atenson na YouTube família Sima bu sabe, Pícaros Pica nunka ka ta decepciona Sempre ta traze conteúdo pizadu família. Otu manera. Ma dipôs ma N ta ben ma N ta poi na story ma N ta splika undi ki algen pode ba tro ses dinheru ma algen ki tene ses bilheti pa mostra ma nu ta da dinheru. Fla ka ten prubléma mi N ta da tudu algen kel ki kunpra bilheti, kes ki ten bilheti ses dinheru. Mas anos nu foi inganadu. Aliás, ami N foi inganadu. Ami foi enganadu, Amarelo foi enganadu, Mito foi enganadu. Po Mito obi Anifá ta flanu ma spasu ta leba 8 mil algen. Ma na kel inventu, eu ser sinseru, abo seba, na kel inventu la boema staba 8 mil, 8 mil algen la dentu? Nau. Não, 8 mil, a mim ka sabe, a mim Não, sabe, eu sabe. Não, um exemplo, não, não, um exemplo. 8 Lá estava mil 8 algen mil estava algen lá lá. dentro. Não, então, pa bo já dá um mentira. Uns 6 mil algen estava lá. Uns 6 mil, se forma que estão com da mentira. Mas, é lá que coisa engana, pô, afinal, cau, é de 6, é de 5.500, de 6 mil alguém que tá levava. Mas não, não vai nome naquela, meu 8 mil por aí. Abo É nton, naquela ali que não vai. abo nton, gentis di junta freguesia staba ta kobra na porta. Na porta 35 euros e alguém di junta freguesia 10 euros. Inda N bai fla pa es ka bende bilhete más di ki si pamodi ma sta ma es sta bon. Não, Mas, ainda tá bem. abo nton, dinheru ki es bende na porta pa kenha ki ta bai? Dinheru es fla ma na es fla ma é na tiketi online ki ta bai, ma dipôs ma manhan ta fazedu resumu di konta. Ami N ka ta konta mintira, ami nha kuzas é klaru u ki kontise ki dexa di kontise. Abo, Anos, abo, abo nton, abo nton pa N fla-u verdadi, é bon, é bon bu faze live pamodi povu ta kre splikason, pamodi i, i abo memu, ami N konxe-u senpri bu foi idukadu, bu foi klaru. Abo dja bu ben dja bu splika kuzê ki pasa. É simples. É simples. Ami fa ku junta de freguesia es trabadja mal ku nhos. E nhos ki ben, Kela, e nhos ki ben fika ku kulpa. E ku kela N sabe, kela N kulpa. sabe, ma ki fika ku kulpa é mi, ku amarelo, ku mito. Mas ali, anos é kulpadu pamo tanbe nu, nu Akredita txeu kuza ki nu ka devia akredita pa nu ku mi ami ta fla klaru ami si mo ami é simplis mi ta akredita na algen rápidu ki n ka devia akreditaba na u ki sa ta flada ma era istu ma era istu ma era kilu pa mi ka sinadu un papel ma kel situ ta lebaba kel kel algen N ka sina nun papel nunka na isu. Ate Mito fla-m, Vandinha, nu faze un kontratu na bu inpreza. N fla, Mito, Anifá ka ta ngana-nu. Si ki N fla-l. Anifá ka ta ngana-nu. Mas ki si N sabia ma era si ki ta da, N ta fazeba i, i kontratu mesmu di u ki nu falaba. I Anifá go, kuzê ki fla-u dipôs go? Anifá sa ta kulpa ma es stafi di amarelu ki abri indibiliti na porta, ma é kel-li ka kel otu, kes diskulpa di senpri. Omi kel-li, prontu, ka interesa. Mi ki interesa-m é pa rizolve, pa N da genti ses dinheru, pa mi ka meste nada di ningen, é un fadju, pa nu organiza nos tudu, pa nu da genti ses dinheru, ô pa kel ki é, pa rizolve, pa mi kes kuza li N ka gosta. Mas, únika kuza ki el ta ben ma stafi di amarelu, Nton, sta ma ba bende troka. bilheti na porta inda 500 bilheti ki kel-li é mintira. Ka Kel-li é ten, mintira. ka ten ki bendeda bilheti na porta, si nhos dja nhos bendeba 5 mil. Kel era 5 mil kuza. bilheti dja nu bendeba. Ken ta ser sinseru, dja nu bendeba 5300 bilheti ku di, ku di ti kel-la dja nu bendeba. Kel ta ser sinseru, ami Vandinha, dja nu bendeba. Mas, prontu, komu fladu, ta lé 7 mil, ta lé 8 mil. Anos pretu, nos tudu é ganansiozu pa kuzas bai más txeu, es ba bende na porta, ma mi na porta ne ka nos, ami ka mi, N ka bende nen un gran di bilheti na porta. Gentis di Tikelani ki bende bilheti na porta, é ka nos. Na karinha. Nton, Algen ki abo. kunpra na porta, sabe na karinha ki es kunpra, ma é ka na nos. Ok, abo nton bu ka sabe kantu bilheti ki bendedu na N ka porta? sabe. Si N fla ma sen konta mintira, N ka sabe. Kel inda N ka sabe. Ma, Si manhan ki fladu nu ta sabe, si nu sabe. Ma manhan fladu nu ta sabe. ma bo ka tinha, pamodi bu ka pui funsionáriu la? Es ka dexa. Oh, Primeru kuza ki N bai ku nha funsionáriu, nha subrinhu, ba fika na porta, es ka dexa. é isu. Minis, Vandinha ia Es ka ben, dexa. Dja papia Ami N ka ta ngana klaru. ningen, ami Vandinha, ka. Diz, Vandinha, xa N diz, splika un kuza. É diz. ka pamodi ma mi é Deus, ma mi bu ten ki da-m satisfason. Abo ki bu sta ta Não, da N satisfason. sabe, N sabe, mas Obi, só que ami N ka gosta di kes obi, kuza di kiston di kel. Vandinha, N sabe, Vandinha, diz, diz, diz. Vandinha, abo ki bu sta ta da satisfason é bu públiku. Só ki mi, por exemplo, abo si bu ba poi na bu Instagram, bu ka tene txeu sigidor, Abo li sin sin, tudu algen ta odja. I mi, ami apenas N sta ta faze-u pergunta normal. Ami N ka sta li ta tenta pui ningen kontra bo, si no dja bu saiba di live. Bu sta ntende? Ami N kre pa bu papia pa minis intende kuze ki pasa. Simplismenti asi. Pamodi, pamodi tipo asin, povu, es es ta meste tanbe sabe kuze ki pasa. Simplis. Ago manhan bu ta bai, bu ta ba faze bu runion o ku Mito, o ku Anifá, o ku Amarelo, nhos ta sabe kuzê ki pasa. Live, live é un manera ki nu ten di, di, di da pesoas, abo bu ten ki linbe, abo bu ten ki faze live, bu sabe pamodi? É ka pamodi bu ta vive di live. Bu nomi dja faladu na live, ma bo ten ki difende bu kabesa. Abo ten ki difende Tanbe, bu kabesa. tanbe. Abo bu ka pode gosi li si di sedu dja faladu Vandinha, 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 abo bu fika ketu. No, pô sa ta durmiba kausa ma mi ka tinha Instagram, mi sa tudu desatualizadu. No, dja N Algen oja ki ma ben bu ba. fla-m ki ben manda-m print, não sei ke, não sei ke, ma fla, ok, nton ta manda se ba mensagem pa nu No, fala. es ta manda-u print so di talvez N pode papia algun kuza ki N izajera, es ta manda-u kel print pa mata kunpanheru. Bu sta ntende? Es ka ta manda-u kel print ki ki N pode fla si, oh, pa amarelu ben li, pa Vandinha ben li. Mesmu ku trosa, ku brinkadera, ku ri, la si sta li ta goza ku mitu, ma mitu ka dexadu entra. Mini, pamodi ami, mo bu, Vandinha, bu ka ten noson di vídiu ki minis manda-m onti. N tene vídiu. Ami N sabe, no, ami N sabe. Ami, I mi N ka publika kes vídiu la. N tene vídiu di monti algen ta kóre, ta kuza, ki kulpa é ka di bo, pamodi tratamentu ki pulísia ta da populason, kulpa é ka di bo. Mas abo, dja bu splika kuzê ki kontise. Bu bende bu 5 mil Mas oji, xa fla un kuza, obi un kuza bo. Públikus tanbê ka ta djuda. Pa pergunta-s si pulísia ka fla-s ku gentis di fregensia pa es poi na un fila, pa es konporta ma algen ta entra. Pergunta ses konportamentu kuza ki es faze. Es pintxa baia, es panha garafa da pulísia ku el, kel es ka ta fla. Es faze munti skándalu, ti ki ba buskadu la dentu pa ben resolve mais. Es da ta dexadu entraba. Kes algen ki é poi na pulsera, tudu sa ta dexada. Mas es pintxa bu sta ma, ma branku, é ka sima nos. Se é sima nos, nu ta kaga, nu dexa algen rotxadu, nu foze, nu kontise, tudu ben. Má es dja kantu es fika sta pintxa baia, ta buska garafa ku pedra pa da pulisia ku el, gentis fika ku medu. Gentis fika ku medu. É pur isu, má es avizadu ma tudu algen si organiza ma ta entra. Vandinha, luga stádiu di Ristelu, obi-m, pamodi festa dja toma un proporson más grandi ki kel ki bo bu sa speraba. Festa dja bira un festa nasional. Luga stádiu di Ristelu, ki dja bu sabe ma ta leba sikrê 15 mil algen, ki bu ka ta ten kel tipu di prubléma la. I kel ki kontise, i kel ki kontise na kel ivéntu li, pa sirbi di aprendizadu pa ka ripiti más. I si bu puder da algen ti dinheru, da-s, Não, bu sabe pamodi? N ta da-s, N ta da, N ta da. Pamodi Kel ki N pode da, tudu N ta da. anos nu Tudu ka N ta ta da. suja, nu ka ta suja nos nomi pamodi 30 euro ku 20 euro. Se es é sinseru, desdi onti N kumesa da-s dinheru. Ami Não, si N odja, N odja, N odja amarelu ku munti bilheti ki dja da. N odja munti bilheti ki dja da. I, i un. Ami si N fla N ta da, pamo N ta da. So ki algen ku sta asosiadu ku el alves ta kre ke ma ami nen si dinheru é dinheru. Kes minis N ta fla li si na live es pode da rekadu. Kes ki ten nha numeru pode manda-m, kes ki ten nha pc pode manda-m, tudu N ta manda ses MBWay. So mes manda-m tiketi di di kuza, tudu N ta manda. Abo bu ka ta, no, abo bu ka ta txiga bu ta da dinheru ma ora algen txiga pidi o no, Vandinha? Es ta manda-m konprovativu, N ta No, manda-s. Sima algen. oji ya mandadu un munti algen ku bilhetinhu na dretu, ku t-shirt, N ka bai, N bai N ka dexadu entra, kes senas la tudu N ta divolve, N ta divolve tudu, kel ki N pode, tudu N ta divolve. Ka bu da dinheru atoa No, tanbe no. atoa nau, po onti talvez. Munti algen ba panha bilheti na txon, ba mostra ma es kunpra ki munti bilheti tudu ratxadu, ku manda si me pa N ka Ten kria prubléma. pasal. Pamo N Vandinha ka ten kria pasal. nada, N fla nhos toma, kes ki ratxadu ka ta faze nada, mas gosi N fla tudu ken ki ten si tiketi tudu normal ta manda-m, tudu N ta faze meu. Ken ki ka faze meu el ta bai dumingu na nha diskoteka o sábadu N ta entrega tudu. Mi N ka ta ben ku dinheru di ningen. Pois ka kili ka ten burikisi, ka kili ka ta pun pobrisi. Nton é por isu ki mi N gosta di kuzas klaru, dretu organizadu. So ki kuza o ke ka so bo é munti prubléma. Se é so mi dja sta rezolvidu, ma é ka so mi. Mas N ten na serteza na nha palavra ki na li sin sin ma N ta rezolve, N ta rezolve, N ta rezolve. Minis, e Ok? Vandinha dja splika nhos kuzê ki pasa. Amarelo dja faze a live más sério, dja splika nhos kuzê ki Amarelo faze pasa. live? Ya, Amarelo faze live? Sim. Nem ka hoje. Eh, nhos aproveita, nhos ba sigui Vandinha na se novo Instagram. Então, tudo alguém Pes que manda, não tá fazendo esse meu. nhos bai e nhos ba toma nhos dinheiro. Vandinha ta responsabiliza só pa bilhete. Agora, o tratamento que polícia da nhos confusão lá fora, Vandinha agora tem culpa.